Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Jumang channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Nikemingna anga na·simangna da·alna gutirangko on·angna, na·simang gutirangko nimingna kal·e nibone. 7 tarikna ong·gen. Ja 3, 2026. Joljol na·simangna Sonibal salo kal·na gutirangko on·atgen. Skanggipa house-ko on·atenga, 6 house aro 1 house ne. Ending-ara 8 ending aro 3 ending. Ianingko na·simang gutirangko tariemingna kal·bo. 38, 83, 16, 61, 88, 86, 36, 18, 81, 13, 31. Ia house aro ending-niko na·simang ulta bulta dake kal·bone. Nikemingna da·ode direct number aro hit number-ko on·atna. Skanggipa direct number-ko anga na·simangna on·atna. 07, 58, 23 aro 60. Mingbri guti ne, na·simangna direct-o kal·na gita, na·simang iarangko normal-o kal·bo. Da·ode anga na·simangna hit number-ko on·atna, da·orode jumangrang dongjanigimin anga na·simangna gutirangko on·atenga ne. Hit number-na minggittam guti, 87, 15, 35. Iarangko na·simang ulta bulta dake kal·bo. Target-rangde namkalenga, na·simang gutirangko nigrikemingna kal·aibo. Jumangrangko anga na·simangna Sombaloni agangen ne. De, Sonibar salo kal·na gutirang jerangsan ong·aigen, iarangko na·simang ulta bulta dake na·simang kal·e nibo.